Vakavinavinaka na vakarorogo tu mai na mataka nikua, ni rogo ni veivakamarautaki kei Misa Lopo. Ni yadra ni sa bula vinaka na sere qo ni sa na dua tiko kina na vakarorogo tu mai. Tu na sele, tu na sele. Ni sa bula, o yau Mister Ben. Kei Lopo. Namaki keirau na veimataka Moniti ki na Vakaraubuka mai na 6 ki na 9 ena Bula FM. Na Bula FM. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. E marautaka o Voreqe Bainimarama na iliuliu ni matanitu na vanua sa yacova na nomuni vale ni walesi na Fiji Broadcasting Corporation. Vakauasivi na kena vunautaki na veivakaduavatataki ena veiporokaramu e vakarautaka. E sainitaki nikua e dua na veidinadinati me baleta na kena vukei vakailavo na biau livaliva ni AM, ka tukuna o Bainimarama ni rui bibi na tikina oqo me baleti keda na dauvakarorogo. Solia o Japani e rauta ni 14.5 na milioni na dola me baleta na sasaga oqo. Namaki me sa na tekivutaki ena itekivu ni yabaki ka tu mai na sasaga me baleta na kena vakavotukanataki na biau livaliva oqo. Na gauna ga sa na oti kina, oya na yabaki ka tarava 2017, sa na rawa vei keda na lewe ni vanua me da rogoca tale ga na siteseni na Radio Fiji One kei na Gold FM, sega wale ga na FM, ena AM tale ga. Ena qaravi tiko ena loma ni macawa oqo e Suva na ikatolu ni bose ni Pacific Islands Forum, namaki me na macala kina na kena ciqomi na charter, vakakina na veika ena taurivaki ena vuku ni veiveisau ni draki. Sivia ni 300 na mata mai na veimatanitu era na tiko e Suva ena macawa oqo, so era lewe ni bose, ka so era mai vakarogo bose tale ga. Na charter ka namaki me na macala ena gauna ni bose oqo, ena vakatakila ki na veivanua tani na itutu ni matabose oqo. Dua na tikina e a sega tu ni matata mai na kena ivakatekivu. Tiko ena gauna oqo ena noda vanua o Kamlesh Sharma, isevu ni dua e vakaitutu ena Commonwealth, me sikova mai na noda vanua ni oti na veidigidigi ena yabaki sa oti. E a sotavi ira na turaga na peresitedi, o Ratu Epeli Nailatikau edaidai o Sharma, namaki me na sotavi ira tale ga eso era vakaitutu ena noda matanitu. Ena lewena tale tiko ga o Sharma na bose ni Pacific Islands Development Forum, na tekivutaki tiko ni mataka ena Grand Pacific Hotel e Suva. Ki na noda itukutuku ni qito, ratou sa biuta na noda soso ena mataka edaidai na cauravou lewena na timi ni Flying Fijians ena igolegole ni volataki vanua ena sotasota ni vuravura mai Igiladi ena vula ka tu mai. Tukuna o John McKee, na dau ni veivakavulici ni timi, ni na vakatau na itutu ni timi se na vanua ratou na toka kina na gauna sa na oti kina na sota kei Igiladi ena imatai ni nodratou sota vakatobu. Me vaka ni okati toka na nodratou tobu me Pool of Death, sega ni kena ibalebale me ratou na tu vakasuka ena sasaga me na rawati na qaqa. Ena dua tiko na nodratou qito ni vakatakata ena Moniti ni macawa ka tu mai kei na timi ni Canada, ni bera ni ratou na veiqali sominiwai kei na timi ni Igiladi, oya na 7 na kaloko ena ika19 ni siga ni vula ka tu mai. Rawa ni saravi na kena oya ena FBC TV. Sa i koya na vakaleleka ni noda itukutuku, ni tei toka mada. Ia ni vakarorogo tiko mai ena Radio Fiji One, totoka tu na draki ena gauna nikua, nuitaki ni o ni na duavata tiko mai ena noda gauna oqo, me yacova ena 2 ena noqu veiqaravi ena sigalevu nikua. Ni sa bula vinaka, o yau o Nai Kamanalagi, namaki au ena veimataka mai na 9 ki na 2 ena veisigalevu mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena Radio Fiji One, na domo i Viti, voqa ni veiyanuyanu.